Non apor en pon bomlo. Lasi komane abangphu bangphi atum karvak dunji dolang le pulotangte, dak adung an vang pen karvak dunji aphansi apor pathiklo. Nanglitum athengno neli karjap thulong MAC ticket, BJP ticket pen a-candidate hoi. Pini Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alangli akanghon kethepik ajoinesi rat Duarbagori arat aphan kamatha pen ajoksi, rat aphan, Duarbagori aphan kam klempon nang alang, kevang kephan dolang, chukidamtang ningkan pho ahut keklempon un-e akam dolang. Laso kamatha pen ajok BJP a-president Bhabesh Kalita aphan kero pivek nangji. Itum Assam a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan kero pivek nangji. Itum a-MLA Doctor Numal Momin aphan kero pivek nangji. La kadokave ahirjume akanghon pen ajoksi nelitum pini ako chetong thulonglo. Pini neli ning thepik. Pini pen itum ke akam chejor mithulo. Chukidamtang ningkan pho an akam an ke itum angbong kechokche, keklem, kelele, kedo angbong an sitame itum chidia seroi nang. Kevangji arni aphan le itum mathapon nang. Jate je Duarbagori along kapaphihu along sitame ansose kepaphrang pon thuthengji aphan nangli neli kadokave sitame itum kacherap kachedo pensi itum klempon unji lapen paphrang pon unji. Neli inutvet pen jongjong, MAC pen jongjong neli un-e. Nanglitum ahirjume dovek nangji, nanglitum akanghon dovek nangji. Laso ahirjume akanghon neli neli paphrang pon, kepaklem pon. Neli pini nanglitum athengno si neli ningjelo. Itum ticket hang pon rabrap, Hun Phangcho, itum Pradip Terangpi Dili, Sanjoy Teron, Mongol Sing Singnar. La bangpho neli pen pen bangpho hang rapetlo. Sitame ticket ke inutvet si longji. Kehang arai ta do, kehang arai do. Democracy apotsi party ahin pen ko-an lo ma sitame kehangdunji bang, bang kep non bang ingkoi non kehangdun bang arai dolo. Sitame party along a-discipline, party aphansi keklem pipon thekji aphan neli pini nanglitum athengno si kachiningrilo. Hun Phangcho, ipunu Hun Phangcho pen chenglok, P Dili pen chenglok, Sanjoy Singnar pen, Sanjoy Teron pen chenglok, lapen Mongol Sing Singnar pen chenglok. Puthot itum kam klempon rapet ra, kengkam chejorpon rapet ra, jate je BJP apadum phul mane pudum arjan Duarbagori along sitame kepapu pen kehaipon thekji aphan itum kam klempon thulonang. Laso aphansi neli akachiningri lapen neli request la bangphli aphan sitame, jate je itum angbong kaborsar kasorsar angbong do tahai lo mane. Pini angbong keklem kedam, itum angbong kechokche dokok tahai lo mane. Sitame kedamtang an alam akam an abangke itum chetene nangpo mo, neli mo pen thanlo. Laso ateng pen nelitum klempon nang, jate je kevangji arni aphan itum kengkam chejor pamilonang. Ningkan pho aphan koson pensi itum klempon nangji ma, laso akam aphan itum mathapon pamilonang. Lapen program kedengponji alam sitame nangtum aphan non nangthanpo lapen. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Numal Momin zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Numal Momin zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad.